Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu zie 15 rimai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene tettibe dam mai Karam Vaiphei kelo ge tribal Kukime mina hangchum ze heluichi makme hênamkiangna sipaime ne kapchat nibe lam gene Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF menai Committee on Tribal Unity, COTU me ne ai ngkime kiebe bam Valley District ramme ge ze Armed Force Special Power Act, AFSPA, kai de ra hangge ki ze demand tewbe lam ge Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI me ne lun ma lui sui lei ze kacheu de lei. Zai COCOMI me ne sa ze ziemmename je deichatbe kedungtewbe pangka ramme za tribal Kuki hezatme kiebe bam ramme ge ze kie de lei ze acheu de lei. Zai beting ketieme ne Armed Force Special Power Act luto nibe bam ramme za chuna desi i de ra kau de lei, kagene hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patgap dadege tribal Kuki hezatme kiebe bam Hill Area Highway ge ze ziemmename je kedungtewbe, ziemmename je nîmtatbe, zaine ziemmename je deichatbe pangka ze kbibi de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge 14 Nagaland Legislative Assembly session bambe gene Nagaland ge ai Indiaram gu Central Government ne Forest Conservation Amendment Act kai ra hangge kamkeu gaibe ze kai mak ra hangge samria kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Nzenai hechitkeu hezie 14 ba mai ge. Zaine Assam Barpeta District ge mobile phone puakpatbe gene mina hangkat kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige mobile phone puakpatbe ze pechai ge pe gu bag ge kai lu ze pa zei ze bam de lei ze acheu de lei. Zaine pe gu mobile phone ze lumpat dadege wang ze pa lupat lu ze dei gai ra hangge kabenai nsamrap ze pe gu mobile phone ze puakpat de lei ze kacheu de lei. Chigene hezam tew kesang ze la lei ze kacheu lei. Zai ma nsapaume ne sa ze chige mobile phone puakpatbe ze lumbe petat tewbe hanggene num gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena chi ra hangge namai lut ge tingnaimik gene naichie peranchibe lumbe petat tewbe kedeirei ge mpatkeu gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mobile phone tewbe zaine kecham chamme tat rabe ramme ge anui haimena nting ra de lei. Zaine Assam ge CID, Criminal Investigation Department me ne police officer mina hangkat ze Bajali police corruption case gene nîm kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige CID me ne nîm nibepeu ze Assistant Sub Inspector, Patacharkuchi Police Station, Sasanka Das lei ze kacheu de lei. Zai pechu nîmbe ze kecharangkâng lutewbe lam gene nîm de lei ze sa lei. Zai Indiaram Kerala State ge Nipah virus heraritpatbe kau ze kateleube kau petingkum 24 health workers kau ze du Nipah virus herarit nîmpat de lei ze acheu de lei. Zai chuna Kerala State ge ai Nipah virus herarit gene nra ze bamme pelane mina hangmedai la de lei ze acheu de lei. Zai Kerala State gu Health Minister Veena George ne sa ze ai Nipah virus heraritpatbe kau ze wang ze kahelangme mina 700, zaine mina hang 700 ruage ze 707 ma ai Nipah virus herarit bam ra hangge num gai ze risk ge la de lei ze acheu lei. Zai Kerala State ai Kozhikode District Nipah virus herarit nîmpatbe bam ge za pebaume wang hero ze sam heki ra hang, function bam ra hang, zaine hengi ra hangge du bun de lei ze acheu de lei. Zaine Kozhikode District pebam bam sekui ge za ai Nipah virus herarit ze nting ra hangge containment zone ze du declare tew gai de lei ze acheu de lei. Zaine Kozhikode District ge chuna petingkum kum 9 kau ra hang poine ai Nipah virus herarit gene nra ze la lei ze du kacheu lei. Zaine Tamil Nadu Chennai ge anui Zeme bau gu kantabe pakenabe second Zeme bau Chennai Sport Meet ze tettibe chitkeu zie 13 gene 14 ge bam de lei ze acheu de lei. Zai kantabe nta chu ra dadege Azang Pauning Neme Zeme bau gu president peu ne ngau kahedaube sam sa gai lu ze, zaine nta chu ra dadege Azang Izerangbe Neme advisor pa ne kelum gai lu ze nta chu de lei. Zai pakenabe mai hechitkeu zie 14 nta chu dai ra dadege Azang Kurangheng Neme Zeme Christian Fellowship Chennai chairman peu ne kelum gai lu ze nta chu kakdai de lei ze acheu de lei. Zai sport langna ne i ne ze nta lu de lei ze acheu lei. Zai kantabe gu detail namai gu sport ge ziemmena wang gai briak mina 350 gum bria wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai sport hangge nta ra hangge wang gaibe team ze men football team 12, men volleyball team ze 12, zaine heleume volleyball team ze mengeu wang gai de lei ze acheu de lei. Zai sport nta wangbe ge ngam lube team men football champion henai kum tingkum kum 2023 Zeme bau gu pakenabe sport meet ge Zeme United me ne ngau ni de lei. Zaine pakenabe ge Rail Boys, zaine men volleyball ge ze champion ze Namrengram Diamond Youth Club, zaine pakenabe ge All Kekhulo People Integration. Zaine mpuimi gu meba ne kepei ze kantabe volleyball ge champion ze Nsuang team, zaine pakenabe ge Rail Girl A me bau ne dui ni de lei ze acheu de lei. Zaine ntawang ge nta kamibe mpeumi gu football ge best player Boy Boy Rail Boys gene ngau ni de lei. Best scorer Abambe Neume Rail Boys, best goalkeeper Azang Kelakdaime, mpeumi gu volleyball ge Azang Idolungbe Pame AKPI team, mpuimi gu volleyball ge Nale Area Nsuang team, zaine individual game, game kecham chambe ramme du ntha gai de lei ze acheu de lei. Zai ntha rabe leine ntha kam lu ze loi gai ra dadege Azang Reverend Kisaming Neume pa ne keloibe kelum tew gai lu ze karimna de lei ze kacheu de lei. Zai Zeme bau gu pakenabe second Zeme bau Chennai Sport Meet henai kum tingkum kum 2023 gu ge wanggaime leine ze Zeme bau gu president Azang Pauning Neume ne besui ibe sam du pei gai de lei. Zai chirunne mak ze anui Zeme helalabe bam kecham cham ge zaine Chennai ge chuna anui Zeme pe bau bamme ze suikat lungkat tew la lei kacheube chi ra hangge makum makum hangkak daibe ge du aigum ze sport meet pedau ibe ze kaite ze bam gu lei ze acheu de lei. Chidaze haimena Zeme pe bau hela ge bam leu se du suikat lungkat tew la lei kacheube chi ze bam ra hangge changbui tane pechang chang du haimena wanggai ze bam ra hangge Zeme bau gu president Azang Pauning Neume ne amai wanggaime leine ze du pesuibe sam pei gai zaine pechang chang wang dai ra hangge du kiam gai ze la lei. Zaine Indiaram ge wang dai rabe hebaikeu hezie 1 ne seu ze michu lungbe gu leisi birth certificate zene single documents chang gu lei ze acheu de lei. School leisi ki ge admission tew mei, government gu job mata tew ra hangge kaklangbe ge mei, nune Aadhaar card zaine kecham chambe kateleube ge ai michu lungkeube leisi birth certificate zene single documents chang gu lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe hebaikeu henai kum tingkum kum 2023 hezie 1 gene seu ze. Zai mi ba ne lak ze kantabe cricket 11 Asia Cup final hangge nzenai hechitkeu zie 14 ba mai ge Pakistanme nai Sri Lankame nta lu ze, Sri Lankame ne Pakistanme je 2 wicket gene dui ni de lei ze acheu de lei. Zai chuna mi ba ne lak ze kantabe cricket 11 Asia Cup final ge ze Indiame nai Sri Lankame lamui de lei ze acheu de lei. Wang dai rabe chitkeu hezie 17 ntak mai dezaine nta gu lei ze kacheu de lei. R Premadasa Stadium, Colombo, Sri Lanka gene. Zai mâ petâu siabe ziegene kedeirei nsa liabe ze pehî tit pehî tit ge lia chi lak ze bam de lei. Acheu leu du haimena ne lun gai ra hangge kiam gai, zaine haimena je pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 15 rimai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.